Croeso i'r fideo diweddaraf ni yn cyfres yn edrych ar cyfiawnder cymdeithasol mewn cenedl fechan. A fi'n falch iawn i weid yn ymuno gyda ni am y fideo yma heddi. Byda ni Kurtz, Aelod Seneddol y Blaid Ceidwadwyr yn Nghymru, a sy'n aelod o'r Sir Benfro sy'n gyda ni'n ymuno dyn ni heddi. So diolch Sam am amser di'n ymuno da ni. Ddim problem gwrdd, diolch am y gwahoddiad. So, y cwestiwn cyntaf, Sam, os newn ni mewn i'r cwestiwn cyntaf, felly, yw pam bod cyfiawnder cymdeithasol yn bwysig? Yw e'n bwysig i ti? Odi, mae e'n bwysig, a dwi'n credu yn y adeg yma, mae pwysigrwydd yn ddod y mwy yn ei polisïau yr ydy y pob plaid dwi'n credu yn ddod blaen gyda, a dwi'n credu mae'r y peth fwyaf at hwn yw'r ei sicrhau bod yna cyfleoedd i bobl i gwella beth bynnag yw'r sefyllfa nhw. Os maen nhw moyn gweithio, os maen nhw moyn mynd mas a rhoi gorau gallen nhw, shoulder to the wheel, a gweithio i gwella sefyllfa nhw, mae rhaid fod y cyfleoedd yna i nhw i gwella. A dwi'n credu mae hwnnw'n beth bwysig. Chi'n edrych dros Gymru gyfan am wlad eitha fach o 3 filiwn o bobl. Mae yna lot o sefyllfa wahanol o'r cefn gwlad i'r dinasoedd, i'r cwmoedd yn y de, i'r sefyllfa lan yn y gogledd. Felly, ta'n credu mae un polisi mynd i helpu pob un yma yng Nghymru, ond na beth gallen ni wneud yw rhoi y mechanisms na i bobl i gwella sefyllfa nhw, i roi y cyfleoedd i nhw, a dwi'n credu na beth sy'n hynod o bwysig. A mae fe'n bwysig i fi i gweld bobl sy'n fodlon mynd mas i gweithio, mynd mas a gweud, reit, dyma ble dwi yma nawr, a ble dwi moyn fod, dyma ble dwi moyn fod i fod yn uchelgeisiol. A fel y hen quote, ambition is critical. Dwi'n credu mae hwnnw'n beth go iawn. Mae rhaid i chi fod yn uchelgeisiol i gwybod ble chi moyn fod yn y dyfodol a gweithio at hynny. A os mae'r gwleidyddion a'r polisïau sy'n dod mas o Senedd yn rhoi yn opportunities, y cyfleoedd na i bobl, dwi'n credu mae hwnnw'n peth da. Ie. Pigo lan o rhywbeth nes ti wedi yn actually, achos o ran o gweud amdano'r gwahaniaethau sy'n o fewn Cymru hyd yn oed bod e'n genedl eitha bach. Wyt ti'n meddwl bod yna unrhyw heriau neu cyfleoedd arbennig i gwledydd bach fel Cymru yn y cyd-destun yma, ond hefyd o ystyried y gwahaniaethau felly sy'n o fewn gwledydd o hyd? Dwi'n credu mae yna, ond hefyd mae yna cyfleoedd unique a unigrwydd yng Nghymru achos y ffordd mae'r wlad yn Dinas Unedig. A dwi'n credu nad ydyn ni wedi tapo mewn i hwnnw ddigon da at hyd o hyn. A dwi'n credu os ni'n edrych ar y ffordd mae y gwaith yn newid a ICT, y ffordd bod technoleg yn mynd i fod yn fwy bwysig yn y pethau ni'n wneud, automation, yn pethau, yn ffacteroedd, y pethau fel ni. Dwi'n credu mae Cymru gallu fod ar y forefront o hwnnw, ond yn anffodus mae ni'n hanner ffordd rhwng beth wy'n ni'n hanesyddol a ble ni moyn fod. Felly mae rhaid i ni'n cymryd cam fwyaf i ddangos ble mae Cymru moyn fod mewn yn y dyfodol. A ni'n edrych ar pethau fel yn y môr y Celtaidd, Celtic Sea. Mae yna cyfleoedd enfawr mas yna am egni wyrth, floating offshore wind, flow maen nhw'n galw fe. A gyda'r porthladd sydd yn Dop Pemfro, gyda'r cyfleoedd i bobl sydd yn gweithio yn y sector olew ar y funud, i newid o peth o gwaith hanesyddol, i newid i gwaith gwyrth. Dwi'n credu mae cyfleoedd na, mae rhaid i ni fod yn uchelgeisiol i wneud y newidiadau yna, a gyda ni mae pethau yn snowballo, a dwi'n credu mae hwnnw'n peth da. So mae yna wahaniaethau rhwng pob ardal o Cymru, ond dwi'n credu achos y sefyllfa'n hanesyddol yng Nghymru, dwi'n credu ni'n trapped o beth wy'n ni'n hanesyddol fel wlad, a beth gallen ni fod, a mae rhaid ni fod yn uchelgeisiol i meddwl, reit, mae pethau wedi digwydd yn hanesyddol, dydy hwnnw ddim mynd i fod ein identity ni, gallen ni edrych ymlaen i fod yn genedl sydd yn agored, genedl sydd yn llawn cyfleoedd, sydd yn uchelgeisiol, a dwi'n credu mae rhaid newid y mentality tymed bach o ein gwleidyddion ni, pobl fel fi yn y Senedd, a hefyd pobl cymdeithasol hefyd. Ie, a pigo ran felly ar rhai'r pethau ti wedi bod yn siarad fyna amdano, bydde ti'n hoffi gweld. Oes rhagor o syniadau ti'n bod a ti neu dy blaid amdano pa camau ti'n meddwl sy'n eisiau bod ni yn cymryd i wneud Cymru'n wlad tecach a bod y cyfleoedd yna ti'n sôn am da pawb a bod pawb yn cael y bywyd da na ni gyd fi'n credu bod pawb yn cytuno bod ni moyn gweld pawb yn cael.
Wel, y polisi sydd yn cael lot o airtime ar y funud os gollegau ni yw'r polisiaid am tai a ail dai yn y llefydd cefn gwlad. A mae rhaid i ni gael fwy o tai i bobl ifanc, ond hefyd mae rhaid i ni gael fwy o swyddi i bobl ifanc sydd yn ei aros yn y llefydd wedi cael ei magu, achos dwi'n gwybod sawl ffrind fi pan o'n i yn ysgol, athyn nhw i brifysgol yn Bristol, neu Caerdydd, neu Llundain, ar yr oswr nhw mas na. Nawr maen nhw'n doctoried, maen nhw'n gweithio yn y llys, neu beth bynnag maen nhw'n gwneud, ond maen nhw'n gweithio mas o Nghymru, a bobl sydd yn llawn egni, llawn sgiliau, a gallen nhw fod yn bobl sydd yn helpu ddod mlaen a tegwch yn eu ardaloedd nhw yn y cefn gwlad. Ond y peth yw, dydy'r cyfleoedd am y swyddi na ddim yn y llefydd ble maen nhw moyn fyw, a dydy'r tai ddim na i nhw chwaith. So os ni'n edrych ar un polisi, mae rhaid i ni roi y tai i bobl ble maen nhw moyn fyw. A dwi'n credu mae hwnnw'n peth bwysig. Sdim pwynt adeiladu tai yn lle ble does dim swyddi, does dim cyfleoedd, a mae hwnnw'n hanner ffordd. Mae'n halfway there gyda'r polisi. Ond dwi'n credu os chi'n edrych ar beth mae pobl angen yn eu bywydau nhw, swyddi, tai, social activities, pethau fel ni. Dwi'n credu os chi'n dod â rhain i gyd at ei gilydd, gallech chi solfo'r problem am ail tai a helpu ein trefi ni hefyd. Ond mae'n rhaid ddod â'r swyddi na i'r lleoedd ble mae angen nhw, gyda'r tai ble mae bobl yn angen nhw, a mae rhaid gweld y sefyllfa mewn yn holistic ynglyn â pethau fel ni. Ie, felly un cwestiwn bach i gloi sy'n edrych nôl ar popeth ni wedi trafod rili o ran ni mewn sefyllfa eitha unigryw ar y foment yn dod nôl mas o'r pandemig a popeth. Wyt ti'n meddwl bod na fwy o bobl moyn gweithio i creu cywitegach felly o achos y pandemig, a bod na cyfle arbennig i ni ar y foment, felly bydde ddim wedi bod na os bod ni heb fynd trwyfo rhywbeth fel i ni wedi mynd trwyfo. Yn union, dwi'n cytuno'n llwyr gyda hwnnw, a gallwch chi gweld dros y 18 mis diwetha, y ffaith bod y cymuned mor gryf yn edrych ar ôl ei hunan a ei cymdoethion yn y llefydd lleol. Dwi'n credu mae hwnnw'n peth da, a gallwn ni ddatblygu hwnnw i gwella bod y pŵer gyda cymuned. A dwi'n credu mae hwnnw'n beth da. Os chi'n moyn siarad am datganoli pŵer, os mae pŵer gyda'r pobl lleol, dwi'n credu mae hwnnw'n peth da i nhw i gwybod beth sy'n gweithio i ardaloedd nhw, fel wedys i yn gynharach. Nid i un polisi dros Gymru gyfan mynd i fod yn teg i pob un ardal. Ond dwi'n credu gyda'r pandemig, mae pobl wedi edrych ar y sefyllfa'n lleol yn wahanol. Gallwch chi edrych ar Ceredigion fel enghraifft, achos maen nhw'n gwneud eitha da yn y first wave o pandemig blwyddyn diwetha, maen nhw'n gwneud yn dda gyda popeth, a maen nhw'n edrych ar wneud pethau'n wahanol. A dwi'n credu mae hwnnw'n bwysig, bob un cyngor dros Gymru gallu gwneud pethau'n wahanol, ond mewn pob un cyngor, wedd y cymuned yn gallu gwneud pethau i gofalu ar ôl ein hunan fyd. A edrych ymlaen, mae rhaid ni cymryd y ffaith bod na pŵer gyda'r cymuned. Maen nhw'n gwybod yn union beth sy'n bwysig ar y ddeiar yn y cymuned nhw. A os ni'n heb gwrando ar y llais y bobl lleol, wel, y bai ni yw nhw fel gwleidyddion yn y bai Caerdydd neu yn San Steffan, achos dwi'n credu mae llais y bobl lleol yn peth dylen ni wastad gwrando ar. Ie, wel, diolch yn fawr Sam am damser, a os chi'n moyn gweld rhagor o'r fideos yn y gyfres yma, newch siŵr bod chi'n cymryd golwg ar ymwefan ni, le chi'n gweld nhw gyd, so diolch yn fawr.